Alhamdulillah, Alhamdulillah, Habib Taibin, Rabbil Alamin, wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ilahuna wa ilahu jami'il alamin, alladhi jami'u khalqi tahta qahrihi, wa huwa yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa nura qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluh wa habibuhu wa safiyyuhu wa khaliluh sayyidud dallina ilaih wa akramul khalqi ladaih sallallahu wa sallama alaih huwa an-nurul mubinu bihi ihtadaina huwa ad-da'i ila aqwa sabili أتانا داعيا بالحق يدعو إلى الإسلام بالقول الثقيل فبادر بالإجابة كل عبد مطيع للإله وللرسول وأنكر كل ذي بغي وكفر وأعرض كل ختال ضلول اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وموالاه عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله وبعد فإن الحق أفضل مسلك سلكت وتقوى الله خير بضاعتي ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة أيها العباد wahai sekalian hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala berpesan kepada sekalian hambanya sebagai bekal dan wasiat bagi mereka di dunia ini. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah sebenar-benarnya takwa, dan jangan kalian mati melainkan mati dalam keadaan Islam. Ayuhal ibad, di antara kunci yang membimbing seseorang kepada ketakwaan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, yang membuat nilai ketakwaan seseorang makin berkualitas, adalah menjalin hubungan yang erat dengan para ahli takwa. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda di dalam Sahih Al-Bukhari, "Inna a'lamakum billah wa atqakum bihi ana." Yang paling bertakwa di antara kalian, yang paling berilmu adalah aku, kata Rasulullah SAW. Beliau adalah manusia yang paling berilmu dan manusia yang paling bertakwa. Dan beliau juga yang bersabda di dalam hadisnya, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, sambil menunjuk dadanya. Beliau berucap 3 kali, takwa ada di dalam sini, takwa ada di dalam sini, di dalam dadanya Rasulullah SAW. Sehingga sahabat yang paling bertakwa adalah yang paling kuat hubungannya dengan Nabi Muhammad, yang terkoneksi dengan dadanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan menjadi orang yang mencintai dan dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis Rasulullah bersabda, "Ma fadalakum Abu Bakrin illa bima wagara fi qalbih." Sesungguhnya Abu Bakar As-Siddiq tidaklah mengungguli kalian karena suatu faktor, kecuali apa yang membuat beliau unggul. Beliau unggul dibanding sahabat yang lain dikarenakan sesuatu yang menghuni dadanya, keimanan yang kuat dan kecintaan yang dahsyat terhadap Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan hakikat keimanan tidak dicapai rasa manisnya dan hakikatnya kecuali kalau dia memiliki 3 hal, dan 3 hal tersebut semuanya amalan batin. Rasulullah dalam Sahih Bukhari beliau bersabda, "Thalath man kunna fihi wajada halawatal iman." 3 hal
kalau dimiliki oleh seseorang, niscaya dia akan merasakan manisnya iman. Ayyakunallah wa rasuluh ahabba ilaihi mimma siwahuma. Hendaknya Allah dan Rasulnya menjadi yang paling dia cintai lebih daripada selain keduanya. Dan yang kedua, ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Mencintai seseorang, tidaklah dia cinta kepada orang tersebut melainkan semata-mata karena Allah. Dan yang ketiga, ayyakraha ayyauda fil kufri kama yakrahu ayyugzafa fin nar. Benci kepada kekufuran, kepada kemaksiatan, sebagaimana dia benci dan gak suka dilempar ke dalam api neraka. Untuk merasakan manisnya iman, 3 hal, dan tiga-tiganya adalah amalan hati, amalan batin. Cinta, cinta, dan benci. Dalam hadis yang lain Rasulullah bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidayhi wan nasi ajma'in. Tidak beriman salah seorang kalian hingga aku menjadi orang yang paling dia cintai, lebih daripada cintanya kepada diri sendiri, kepada harta, kepada keluarga, kepada anak, kepada ibu bapa, kepada siapapun di antara umat manusia ini. Bahkan di dalam hadis yang lain, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi minal khair. Tidak beriman salah seorang kalian hingga dia cinta untuk saudaranya sebagaimana dia cinta untuk dirinya sendiri akan suatu kebaikan. Karenanya itu, dalam hadis yang lain Rasulullah bersabda bahwasanya min al-hubbu fillah wal bughdu fillah min awthaqi ural iman. Cinta karena Allah, benci karena Allah adalah tali iman yang paling kuat. Ketika dia membenci orang-orang yang dimurkai oleh Allah, mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah, maka dia selamat dari kemurkaan Allah, dan dia menjadi orang yang dikasihi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-mar'u min jalisih, seseorang dilihat dari teman duduknya. Al-mar'u ala dini khalilih, seseorang sesuai dengan agama dan pendirian sahabatnya. Falyanzur ahadukum man yukhalil, lihat-lihat dengan siapa kita duduk, siapa yang kita cintai, hati kita cenderung menyukai kepada siapa. Sebab al-mar'u ma'aman ahab, seseorang, sabda Rasulullah, dikumpulkan besok hari kiamat bersama yang dia cintai. Sayyidina al-Imam Anas bin Malik radhiyallahu anhu, seorang sahabat Rasulullah, ketika mendengar hadis ini dari Nabi Muhammad, bahkan setiap kali beliau meriwayatkan hadis ini dari Nabi Muhammad, beliau selalu berucap bahwasanya ushidukum ya ashabi, aku persaksikan kalian wahai sahabat-sahabatku, para pendengarku, anni uhibbullaha wa rasulah wa uhibbu Abu Bakar wa Umar wa arju an uhsyara ma'ahum. Aku persaksikan kalian kalau aku cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulnya, dan aku cinta kepada Abu Bakar, dan aku cinta kepada Umar ibn al-Khattab, dan aku berharap hari kiamat dikumpulkan bersama mereka karena dia cinta kepada mereka. Sungguh ada orang-orang tertentu, kalau kita cintai mereka, maka kita dicintai oleh Allah. Kalau kita benci mereka, kita dibenci oleh Allah. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar. Tanda keimanan, cinta kepada kaum Ansar, sahabat Rasulullah. Tanda kemunafikan, benci kepada kaum Ansar, sahabat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan mayyartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah.
Barang siapa yang murtad dari agamanya, maka kelak Allah Ta'ala akan mendatangkan sekelompok kaum, digantikan dengan kelompok yang lain, ya, digantikan dengan sekelompok kaum. Siapa mereka? Yuhibbuhum, mereka Allah cinta kepada orang-orang tersebut. Wa yuhibbunah, dan mereka cinta kepada Allah. Berkat Allah cinta kepada mereka, mereka cinta kepada Allah. Ada sekelompok kaum Allah cinta kepada mereka. Dalam riwayat yang lain, dalam Al-Quran, Allah Ta'ala berfirman, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah cinta kepada orang-orang yang bertaubat, yang gemar bertaubat, dan Allah cinta kepada orang-orang yang gemar bersuci. Bukan hanya bersuci badan, bersuci hati, batin, dari sifat yang buruk, dari perangai yang buruk, dari ucapan yang buruk, bersuci dari kedengkian, dari kebencian, dari riya, dari ujub, dari kesombongan, dari sifat iri, dari sifat hasad. Ayuhal ibad, masuklah di dalam lingkaran orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan menjadi orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala dengan mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala. Sayyidina Imam Muhammad bin Idris Syafi'i, beliau dengan tawadhu'nya mengatakan, uhibbus salihin walastu minhum, saya cinta kepada kaum salihin walaupun saya bukan orang soleh. Musibah ketika seseorang tidak menjadi orang yang soleh, tidak menjadi orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala. Tapi 1000 kali musibah, 1000 kali musibah, sudah dia tidak soleh, nggak cinta kepada orang soleh. Sudah dia menjadi orang yang tidak dicintai oleh Allah, dia tidak mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Musa ketika di dalam pelariannya dari kejaran Fir'aun, beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memulai langkahnya dengan i'tiraf, mengakui dosa-dosanya kepada Allah Ta'ala. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli, ya Allah, aku menzalimi diriku, ampunilah aku. Faghfaralah, Allah Ta'ala pun memberikan ampunan. Kemudian beliau di dalam pelariannya keluar dari Mesir, maka beliau berdoa kepada Allah Jalla Jalaluh wa Ta'ala azamatuh, asa Rabbi ayyahdiyani sawa'as sabil, aku berharap Tuhanku membimbingku, memberikan hidayat kepada jalan yang benar, kepada jalan yang lurus. Di mana jalan yang lurus? Dipertemukan beliau, disampaikan ke negeri seorang nabi saleh, seorang nabi yang agung, Nabi Allah Syuaib. Maka beliau pun diperjumpakan dengan Nabi Syuaib dan tinggal bersama Nabi Syuaib selama 10 tahun. Beliau di dalam doa dan munajatnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Allah, aku amat membutuhkan segala kebaikan yang Engkau turunkan ke muka bumi ini. Maka segala kebaikan dipadukan di dalam perjumpaannya dengan orang yang dikasihi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan Sayyidina Syuaib. Nabi Musa yang sudah menguji ini, beliau pun ketika mendengar tentang keberadaan seorang yang saleh, seorang wali yang saleh, Sayyidina Khadir, maka sa'alallaha lugiyahu, beliau meminta kepada Allah Ta'ala untuk bisa berjumpa dengan Sayyidina Khadir, melakukan perjalanan yang panjang, yang melelahkan, dengan semangat, dengan gigih. Beliau sampai mengatakan, la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini au amdiya huguba, saya tidak akan berhenti hingga saya berjumpa dengan tujuan saya, dengan Sayyidina Khadir, di tempat yang dijanjikan, di Majma'al Bahrain, perjumpaan antara dua lautan. Walaupun saya harus menempuh bertahun-tahun perjalanan, saya nggak bakalan berhenti. Semangat juang di dalam untuk mencari pendekatan dengan orang-orang yang dekat dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu jumpa kepada Sayyidina Khadir, beliau bilang, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ulimta rusyda,
bolehkah aku ikut kepada engkau, mendampingi engkau, agar ada ilmu yang bisa engkau berikan kepada saya. Adab, akhlak, ta'zim, hormat, respect terhadap orang soleh, terhadap orang yang dikasihi dan dicintai oleh Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala azamatuh. Ayuhal ibad, enggak ada yang bisa memuliakan orang mulia kecuali orang yang mulia, yang berjodoh dengan kemuliaan. Enggak ada yang bisa mampu menghormati orang-orang yang terhormat, melainkan orang yang terhormat pula. Tidak ada orang yang mencintai orang yang dikasihi dan dicintai oleh Allah, melainkan pecinta tersebut pasti juga termasuk orang yang dikasihi, yang dicintai oleh Allah, hingga dipilih untuk menjadi orang-orang yang mencintai para kekasih Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengajarkan doa kepada sahabat-sahabat dan umatnya. Apa doa tersebut? Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba kulli amalin yugarribuni ila hubbik. Ya Allah, aku meminta anugerah kepadamu. Anugerahnya apa? Bukan harta, bukan tahta, bukan dunia. Aku minta kepadamu cinta darimu, menjadi orang yang kebagian cintanya Allah. Bagaimana kebagian cintanya Allah? Mencintai dan dicintai Allah. Dan bukan cuma itu, wa hubba man yuhibbuk, aku minta cintamu dan cinta orang-orang yang mencintaimu. Cinta para kekasih-kekasih Allah dengan mencintai mereka dan dicintai oleh mereka. Cinta kepada mereka adalah anugerah, dicintai oleh mereka adalah anugerah yang teramat besar. Bukan cuma itu, wa hubba kulli amalin yugarribuni ila hubbik, dan anugerahkanlah kepadaku kecintaan kepada setiap amalan yang bisa mendekatkan aku kepada cintamu. Bukan cuma kepada orangnya, bahkan kepada amalan yang bisa mendekatkan aku kepada cintanya Allah subhanahu wa ta'ala. Hingga beliau, Nabi berdoa, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dalam doanya, Allahumma ja'al hubbak ahab ilayya minal ma'il barid lidh-dham'an fi yaumin sa'if. Ya Allah, jadikan cintamu lebih aku cintai, lebih daripada air es di musim panas di hadapan orang yang sedang kehausan. Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, lebih haus kepada cintanya Allah daripada apapun juga. Ayuhal ibad, kejar cintanya Allah, cari cintanya Allah, dan raihlah cintanya Allah dengan mencintai dan dekat kepada orang-orang yang dicintai oleh Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Azamanuh. Bagaimana meraih cintanya Allah kalau dia tidak punya adab, etika, tidak punya cinta, kecondongan kepada manusia-manusia yang dikasihi oleh Allah Ta'ala? Lihat malaikat Jibril di dalam hadis. Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi sebagaimana diceritakan oleh Rasulullah, idza ahabballahu 'abdan nada Jibril. Apabila Allah cinta kepada seorang hamba, Allah panggil Jibril, wahai Jibril, innallaha ahabba fulan fa ahibbuh. Hai Jibril, Allah cinta kepada hambanya fulan, cintailah dia. Maka Jibril mendekatkan diri kepada Allah dengan mencintai orang yang dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian memanggil, malaikat Jibril memanggil semua penghuni langit, ya ahlas sama, innallaha ahabba fulanan fa'ahibbuh. Sesungguhnya Allah mencintai fulan, maka cintailah dia. Maka semua penghuni langit mendekatkan diri kepada Allah dengan mencintai orang yang dikasihi, yang dicintai oleh Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Azamatuh. Orang yang dicintai oleh Allah enggak berarti di mata dia dibenci manusia, dibenci sedunia, dibuli sedunia, enggak ada artinya apabila dia sudah meraih cintanya Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Azamatuh. Cintai Allah, raih hakikat kecintaan kepada Allah dengan mengerjakan apa yang disukai oleh Allah, apa yang diperintahkan oleh Allah, apa yang membuahkan dan mendekatkan kita kepada cintanya Allah, daripada salat, zikir, Jumat, jamaah, birrul walidain, silaturahmi, berinfak, bersedekah, tahajud, berdoa, bersolawat kepada Nabi Muhammad, manusia yang paling dikasihi oleh Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala Ta'azamatuh. Ibadallah,
والله تعالى يقول وبقوله يهتدي المهتدون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم نفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم غفر لي ولكم كل ذنب عظيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدين ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم عظيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار صلاة وسلاما تحشرنا معهم في يوم المحشر برحمتك يا كريم يا عفو يا غفار عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها العباد. Wahai sekalian hamba-hamba Allah, cintailah Allah, cintailah Rasulullah, dan cintailah orang-orang yang dikasihi, dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Cintai ahli iman, ahli Islam, cintai setiap orang-orang saleh dimanapun dan di zaman manapun mereka ada, di zaman manapun mereka hidup, dan pererat hubungan kepada kaum salihin, orang-orang yang dikasihi dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan manusia yang paling saleh, yang paling agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cintai dan tunjukkan kecintaan kepada beliau dengan banyak bersalawat dan salam kepada Rasulullah. Di dalam kitab suci terdahulu Allah mewahyukan kepada sebagian nabi-nabinya, kadzaba manidda'a mahabbati, dusta orang yang mengaku mengklaim cinta kepadaku, tapi idza jannahul lail nama anni, namun ketika datang malam hari dia tidur meninggalkan aku, enggak bertahajud, munajat dan salat untukku. Alaysa kullu muhib yuhib an yakhluwa bihabibih, bukankah setiap pecinta suka gemar bercintaan, berduaan dengan yang dia kasihi? Karena itu raih cintanya Allah dengan memiliki momen-momen berdua curhat kepada Allah Ta'ala dalam sujud dengan linangan air mata, dengan kecintaan. Ayuhal ibad, Inna Allah Ta'ala amarakum bi amrin bada fihi binafsih wa thanna bi malaikati al-musabbihati bi qudusih ayyah bikum min ibadih jinnih wa insih wa qala Ta'ala Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الهدى مزيل الردى مبيد العداء طيب الندى بعيد المدى طيب الندى ما ضل عبد به اهتدى اللهم صل وسلم وبارك
على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خليفة نبيك على التحقيق سيدنا أبي بكر الصديق وعن شهيد المحراب قائل بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب عن ذي النورين تالي آي القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وأن إمام أهل المشارق والمغارب باب مدينة العلم ليثي بني غالب ابن عم الرسول أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن ريحانتي رسول الله سيدين قمرين نيرين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعن أمهما سيدتنا فاطمة البتول بنت سيدنا الرسول وعن أمها خديجة الكبرى وعائشة الرضا جميع أزواج رسول الله أمهات المؤمنين وأهل البيت الطاهرين وعن عم رسول الله حمزة وعباس وعن بقية العشر المبشرين بالجنة من أصحاب رسول الله خيار الناس وجميع أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، أعز الإسلام وانصر المسلمين، أعز الإسلام وانصر المسلمين، أذل الشرك والمشركين، اجمع كلمة المسلمين على ما تحب وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم ارفع عنا وعن المسلمين في غزة وفي فلسطين وفي جميع أنحاء الأرض طولها والعرض جميع الأذيات بليات والعاهات والآفات والزلازل والقتال والحروب والبلايا ما ظهر منها وما بطن. اكفنا شر الظالمين، اكفنا وإياهم شر الطاغين المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله تعالى أمركم بثلاث نهاكم عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.